Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуынц профилактикон рейдтӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Ведомствоты специалистты уазджытӕй агуырдтой QR-кодтӕ, кусӕндӕтты та кастысты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Рабӕрӕг кодтой уагхӕлдтытӕ дӕр, бынӕттӕй иу бахъуыд сӕхгӕнын. Специалисттӕ рафыстой административон протокол, Гӕххӕттытӕ арвитдзысты тӕрхондонмӕ, хӕрӕндоны хицауы та гӕнӕн ис ӕмӕ фӕивар кӕной 5000 сомы бӕрц, кӕнӕ бынат уыдзӕн ӕхгӕд нӕуӕдз суткӕйы онг. Алы бон кусджыты буары тӕвд нӕ бӕрӕг кӕнынц, дезинфекци куыд нысангонд у, алы дыууӕ сахаты нӕ кӕнынц. Нӕ сӕм ӕмбӕлгӕ журналтӕ, буары тӕвд ӕмӕ дезинфекцийы тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы, ахӕм. Маскӕты ӕвӕрӕнтӕ дӕр сӕм нӕй, уыимӕ ма бынаты QR-кодтӕ кӕнӕ ӕндӕр ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ чи уадза мидӕмӕ уазджыты, ахӕм адӕймаг дӕр дзы нӕ разынд.